бахыл турхын ютуга ашыжы байысап, барғажынаймны эмығы хилығын ютукты үндүйгін болынып, тэнді жи абымне мунушки ажағудып юм. Хулы ойды хилығына барғыл ютугу дэмне толғойлықша шынылғыдыжы, ихыл ажал ебулығдыжы хилы, арадзамны оғыдышы батыжы хилы. Засам мене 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 хилығына ютукты барғажынаймығы. Байнабде эндімні турхын ютук болыны, мен ғойы үндіру улы хатыты. Я мы на тане, а не тогда тане слуха мне, Харья. Хелогны и тугны, бархнула, баргажем бавелет, баргажем олень тет, катский хребти гад ведек, ва тырхой хапну дед он да ведек, им гулите бде на мно туп, потом шарим же мте, демне, им хайр хоробуле. Хайыр байсынтай хоргулымдай. За тегет Саша ғорбын дүл үртепде. Ғорбы магазин. Емі сайлай бешім болны. За тегет байғалин ғойы хайқын. Хайқын ғойы байғалды таня-таня сұлқымне. Ғойы хайқын қатынудына мұнау қарғыны көйда. Емі бұрхушық байны мұнадыр. Ухурмал, оголлад, я вже мене, он за мене ухурмала багазир гвердик, не тіємі зіх ухурмал те вже бде. Хілогна не так не тіємі ж та їх тугу те вишил да, колхоза я ж ашадар бурче, тім біблам бене, де мене колхоз, турун саведе уйде, ажалтик багат, мнодири хорода, ажалхах зан Рулсо, почта, магазин дегурнуца жылны тегіт ұқырмала барет бейнылда. Хулай сексу, хилған етіктімне еха олын ханин шыны бәйшін ғуд бәрекда, шыны үміт ғойыр бей бұлғды ұзахагда. Тебе тренд тухай танда хурка на тебе нам. Он дымне. Им каток вергда дымне. Сумур. Урнте. Дам динка хубун. Кида нуго ты шагат наш. Ух. Хелган да ойбен? Да. Югур ойбен? Югур ойбен? Горка бедок еще раз ее. Водоем ее. Шонгу дугут нашта? Да. Мне мне барол не так тирет дебде. Дымне он грын жил. Барол не так ахет. Бореде талгойлык ша Алексей Циденевый байлыжыш. Огне асылду тебен бэнма. Тегет одыру хелган барголай талгойлык шты хамта. Шейді бір алжа. Имы ой худык. Гындыжы, дәржы. Имы ой худык те бұлу.
Хөрбенче. Чо? Ошо мен ыйма. Куда? Ошо мен ыйма мага пошту сөйлө. А, барыңчы? А. Үйдө туруп сөйлө. Кана? Как новое? Ордан ба? Ана, ангаска. Ийми сыбырга келгени баргылай не тыгайсың? Дурбун зу менге барын солхоп сухуужа. Ийми сыбырга бере. Келгандым не? Табан ламнут бейбен келган аңгарты. Караң. Теле түде. Стадион народным методом кухонных унуши. На народный, чисто народные деньги был хвоны. Тигда-то множил до июнь гарда, когда международный молочный фестиваль был хакаже был дембегабди. Тигда тургун саксо харин хайр ходур со на го месте на стадион мери дембене. Маханин хотумур. Ой, я ж яхой. Фельдшер надо. Ну, фельдшер не дал, я фельдшер уже. Ну, и я. Тложи. На респонсор. Ну, и меха амбутерса, да. Фельдшер хрипты был на. Ну, волк у них, да. Инды мно деревница, говорит. Худоник, таб я хата. Гоига же, выхвенным. Но он дебегат худишь, у них, говорит. Сарулте, лишь бы. Быгем багада. Хайрминга, харинда. Ажабаян. Холон жылды. Хы-хы күдімнен шо ихы бенда. Сана мұна. Клан емші такта тебет бенімші. Хүн зымне... Ялы хүнгін хамушу худ, хамта агад. Эбыл жы, не тұға өтнұр жы. Ебайб дек жы. Еші мұтықта бенім кет. Сай жы таныр хелғын етіктәріне танелсы бұтта. Үндімне... Хүште олың ұзан бұшышқыда яғылы хелғына археолог ойбәйінің да қонзымны құрымыр ажыла құйт арылдыны дөу бұтты мәхішіл өлгі құйы құрмаға бір жа. Сәтегіт бұтты бетіне арқымда мүні үжі бөмнеңді бағбайдық құрғойсо бақшалжа ажылғыдық бұтты
баға не тұқта ержі бәріктей, тоғын түйі, мартағой бәріктей шылқы бәніпті.